ser esa. Yo creo, Sergio. Yo creo que sí. Se me apagó la moto. Pero ya. ¿Todo bien? No me he caído. No ha caído, ¿no? Dale 20 segundos ya, hijo de puta la picó, huevón. ¿Ah? Me queda muy duro meterle los cambios. ¿Qué? Me queda muy duro meterle los hijo de putas cambios. Mierda. Ah, No le puedo meter cambio a esto, huevón. Vayas en un solo cambio todo el rato. Vayas en tercera. ¿En tercera? Vayas en tercera todo el rato. En el camino no necesita hacer cambio. Listo, ya está en tercera. ¿no? Muéstrame esa. ¿Qué? Es muy dura de manejar acá, ok. Perro, se entierra mucho en la... Estaba grabando la caída, ¿no? ¿Cómo? La caída la grabó. Está buena. Está grabada, claro. Nada. Esto tira mucho, esto jala mucho. Esa chiquita anda bueno. Está bueno. Se le va a dar una vuelta. No vaya a caer, perro, no vaya a caer. Está bien la cosa, ¿no? Llévase los guantes. Lleva los guantes que nos vamos. Vamos detrás suya. Sí. Claro, te seguimos. Bien, ¿no, loco? Ay, arránquela pues que nos vamos. Se puede quedar inválido fácilmente, loco, ¿eh? Falta esto. No
tiene pata. El que me prende. Hay que arrancarla como un varón. ¿Cómo me prende? ¿Y qué? ¿Cómo me prende? ¿Con la patada? Ah, por eso, ¿dónde está? Ah, ya la vi. Suave, tranquilo, ¿vale? ¿Qué? Hágale. La tercera. Por aquí hay oso. Hay oso.
esta entonces, ponga este. Ah, gorro. Guaja. ¡Ey! ¡Vamos! Funciona el freno. ¡Oso! ¡Oso! ¡Vamos allá! ¡Puta! ¡Uf! ¡Ah, mierda! ¡Mierda! ¡Ah! ¡No! ¡Está cagando! Vamos a tomar agua. Escucha, mano. Mira. Espectacular. ¿Y pilla? Por aquí es que está obligado a ir de pie, porque todo el rato sí. Hay unos charcos, vengo mojado este zapato por dentro ya. Pero todo el rato sí. Es una... me parece... Espectacular la motita esta. Es un zarpazo, yo no sé. ¿Y si pilla? O el que está señalando la salida, pues eso fue un oso. Yo también creo que, ¿sabe qué? Alguien quitó la resina de aquí. Esta, para llevársela. Esta resina hace como aceite, ¿sabe? Así, hace, sí. Entonces cuando hace fuego, le echa de eso, empieza, lo alimenta. Es la resina de los árboles. Toca la mira. Mira, mira, De eso toca. se hacen las... Mira, ¿Cómo toca. se llaman los palos donde eso prende fuego? Los palos, el pedernal. Los pedernales, bueno, los pedernales donde... Se los hacen como con trapo y con resina, ¿no? Que un palo como... Ah, una antorcha. Epa, una Sí, antorcha. eso sirve. Eso es resina de los árboles. Ahí, Y esto todavía está grabando, niño. revísela. Le meto el dedo y la toco. Venga, la mira.